Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ lbaṭaṭa s lfligu yakk d tmellalin. Ad wen-d-mleɣ tura isufar ad theggim. Kilu warṭel n lbaṭaṭa, ad tgezmem akka en rondelles. Ad teḥwiǧem tlata tmellalin, taqrut tameqqrant n ticcert neɣ taqrut d nnefs, lbaṭaṭa tḥemmel ticcert. Nnefs n lkas n zzit, gar zzit uzemmur, zzit sans goût, tijɣelt tameqqrant ifelfel azeggaɣ, tijɣelt tamecṭuḥt n lemleḥ, yakk cwiṭaḥ ifelfel aberkan. Wid nnun i la yettuqimen ifelfel iqerḥen, ma yuqmen ddersa, ad uqment ifelfel tazeggaɣt. Win ur ntett ara ifelfel iqerḥen, ad yuqem ifelfel aberkan. Yakk tmeqqunt n fligu, uma ad tekksem kan tiferrawin-is. Voilà. Ad zwireɣ tura ad miksiɣ ticcert-agi d ifelfel aberkan, ifelfel azeggaɣ, yakk d lemleḥ. Ad ten-miksiɣ. Tura, win ur nesɛi ara ad yuqem s umehraz. D'ailleurs, zik s umehraz i la nteddez ticcert d ifelfel azeggaɣ. Donc, je préfère mixer. Tura aql-i rriɣ aman ay uqmeɣ i lbaṭaṭa i wakken ad ḥmun. Yakk cerreɣ-d afurnu i zzit-agi. Ad uqmeɣ ddersa. Atan neẓḍeɣ-tt-id. I wakken ad teqliɣ. Atan aql-i qliɣ ddersa-nni irkul. Ddersa bac i tid ur nessin ara i la iḥefḍen, ddersa d ticcert. Ma tteẓẓeḍ, netta d ifelfel azeggaɣ iqerḥen, ma d leḥlu. Voilà. Tura terwiḍ yakk akka lbaṭaṭa yakk, ad teǧǧeḍ ad teqli cwiṭ yid-s. Leɛqel à petit feu. Mi teḥma akka ad as-tneqseḍ. Akka kan teqliḍ, teqqimeḍ ɣer-s. Ad teqliḍ cwiṭ cwiṭ, mi teqqimeḍ, teqqimeḍ, rwi-tt. Ad teqli, ad tekcem-nni laqaqrat i ticcert yakk. En même temps ad teqli ula d nettat. Zik, zik ma ssewwayent tulawin lḥaǧa, ttɣimint ɣer-s alamma teqwa dayen. Bad ad tekkes leɛqel-is, ad teqliḍ. Ma tura mi triḍ lmakla truḥeḍ. Voilà. Ad teqli, ad tecreb yakk ticcert-nni. Aman atan ḥemmun. Ruḥ ad xedmeɣ lfliyu-yaki, en même temps ttasaɣ di lbaṭaṭa. Atan tura teqli cwiṭ. Tura ad d-smireɣ aman. Alamma tɣum yakk. Aman irɣan, i wakken ur tettgursul ara lbaṭaṭa. Akken ad tɣum akka cwiṭ, ad tɣummeɣ, ad tt-ǧǧeɣ ad teww. Alma ttnaṣfa n tiwwut-nni nesɛa suqmeɣ fligu, ad tt-ǧǧeɣ ad teww. Tura attan teqqim cwiṭ lbaṭaṭa. Ur as-d-smireɣ, ok. Mačči aṭas ay yernu akka d yakk. Leḥcic isehlen. Sneɣseɣ kan i ufernu. Ad t-ǧǧeɣ daɣen waḥed 10 dqayeq. Sima tewwa lbaṭaṭa yakk cwiṭ n leḥcic-agi. Atan yewwa kullec. Ad smireɣ timellalin-nni i rẓiɣ. Ad ǧǧeɣ kan timellalin tura ad wwent, ad as-ssenseɣ. Parce que yewwa kullec, timellalin kan tura yewwa. Ad tura wwent tmellalin. Ad ssenseɣ i ufurnu. Ad wen-d-ɛemreɣ cwiṭ. Atan tura tewwa, ɛemreɣ-awen cwiṭuḥ n baṭaṭa s felgu, tmellalin. Ssarameɣ ad tɛerḍem parce que bnin, xfif, yeshel. Ur iḥwaǧ aksum, ur iḥwaǧ ayaziḍ, ur iḥwaǧ. Ur tettut ara, activit la cloche de notification, ad ken-id-yaweḍ ujdid. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.